Clymau. Mae clymau sy'n cydio neu gyfleidio. Mae eraill sy'n clymu yn unig. Mae clymau sy'n achub bywydau, fel yr hyn sy'n cloi'r clwyf ar faes y gad. Mae eraill yn gyfnewid, yn eu torri, fel y llall ar rhaff y crocbren. Ond rydw i eisiau sôn am glymau eraill, y rhai yn y pren, a'r rhai yn y cerddi. Wyt ti wedi gweld bardd yn sgrifennu? Wyt ti wedi weld a'i edmygu? Ymgolli mewn creu llawn, wrth iddo fo rwymo geiriau, gyda chlymau o niwl ac yn rhoi nhw'n rhubanau lliwgar. Pan mae'r ysbrydoliaeth yn cyrraedd, ar adenydd breuddwyd a haniaeth, neu wrth fwynhau golygfa o'r môr, A weithiau, yn ystod eiliadau o ganolbwyntio, mae'r bardd yn clymu brawddegau. Rwyt ti wedi gweld y crefftwr yn gweithio wrth iddo fo gerfio cadair allan o'r pren. Rwyt ti wedi bod yn presennol wrth iddo fo ddewis y goeden ore, dim yr un heb glymau yn ei boncyff, ond yr un efo'r clymau prydferthach. Rwyt ti wedi bod efo'r crefftwr wrth iddo fo dorri a siapo'r orsedd, a'i cherflunio, a'i frwsio, a'i pheintio. Lle mae eraill yn gweld dim ond coeden sych, mae o'n dychmygu eisiodd sedd dywysogaidd. Fel mae'r bardd yn gweld neu freuddwydio yn y papur yn wag wrth i'r pen redeg, barddoniaeth addas a geiriau muriain, a cherdd wedi ei fframio ar y wal. Yn yr un modd, mae'r crefftwr yn dychmygu, yn y pren trwchus, y sedd ei freuddwyd. Gwaith caled ydy cloywi cerdd, a rhoi hyn yn ffurf derfynol, datod y clymau a chafod yn ystod ei eni. Yn yr un modd mae'r babi yn cyrraedd y byd wedi clymu yn y llinyn bogail. Mae'r un peth yn digwydd i'r crefftwr, mae clymau pren y mwyaf hyfryd yn golygu gwaith anoddach. Fel mae'r crefftwr dienw'n datod clymau meddyliol er mwyn creu sedd o orffwys addas idd bardd ysbrydol, fel mae o'n rhoi'r gadair iddo, heb ddisgwyl am wobr aur. Fe sy'n ni'n hoffi heddiw cysegru'r penillion yma i'r crefftwr, yr un sy'n creu cadeiriau barddonol. Crefftwr, dyma fy anrheg i ti. Fyddi di'n ddatglymu cwlwm y gerdd a darllen y geiriau gostynedig, fel mae'r bardd yn gwneud â'r cadair. Fyddi di, yn yr un ffordd, yn mwynhau'r gerdd. Wyt ti'n gallu teimlo ei llyfnder ac ymlacio a dweud wrth edrych ar y pren a'i chlymau, Dyma fy ngerdd i. Rydw i wedi ei ennill drwy gerfio cadair.